Governu hala'o enkontru dahuluk iha tinan 2026 nian, hodi foka ba preparasaun vizita ofisiál husi Primeiru-Ministru Austrália ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste iha fulan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, kinta-feira, iha loron 8 fulan Janeiru tinan 2026. Xefe governu ne'e dehan, iha enkontru dahuluk iha tinan 2026 ne'e, ko'alia liu kona-ba preparasaun hodi simu Primeiru-Ministru husi Austrália ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste iha fulan ne'e. Ami ne'ebé ko'alia duni kona-ba Primeiru-Ministru australianu atu mai, ne'ebé sei prepara mai 28 de abril. Sin, mas sei koordena nafatin atu simu oinsá, iha ne'ebé, oinsá, oinsá, bolsa ne'e hotu. Importante ba ita, transporte, importante ba ita. E sei simu Primeiru-Ministru Albanese. Tapi ita, komu sei iha loron semana, sei informa. Iha vizita xefe governu Austrália ne'e, sei fó prioridade ba kooperasaun estratéjiku iha área ekonomia, edukasaun, seguransa no investimentu, ne'ebé sei fó oportunidade atu fortalese relasaun parseria entre Timor-Leste no Austrália iha nivel rejionál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.